Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarang maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kitang ngunyanin Biyernes, petsa 9 kan bulan kan Abril taong 2021. Magribang kita sa laog ning sarong oras, kamiyan sa Indong kay Riba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, ako mampuan sa Indong Lingkod, ang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. po tabi. Ini ang programang kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurug kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon sa liwat, partner. Masiram na hapon, partner. Mas masiram ka pa sa hapon, aldaw ngunyan kita niyon Biyernes, partner. Siring ba di ka, partner? Uy, Kadako araw kitang mo niya ng pag-urulayan. kagitingan. Yes, holiday. Pula ang kalendaryo. Pula ang kalendaryo. Pero despite na holiday kita, partner, dagos ang sa tuyang pagtabang sa tuyang mga kababayan. Dagos ang programang Tabang Ora Mismo, dagos ang pag-aksyon kan Action Call Center. Siyempre, mga ka-aksyon. And siyempre, partner, dahil tango na paglingawan na paabutan yung pagsaludo ang mga magigiting na Pilipino. Yes, ang mga magigiting na Pilipino, saludo tabi kami sa Indo. So mga gadana, saludo na ang mga bayani, partner. pati sa mga nabubuhay ngunya na mga magigiting, lalo na sa mga nagtatrabaho ngunya na nasa manaiba-ibang ahensya kan gobyerno na habang yaong kita sa panahoning pandemya. Correct. We salute you po left and right. Pati bitis, nagsasaludo. Mga ka-aksyon, dahil tapaglingawan, igwa kay taning pa-premium ang giraray partner para sa tuyang mga estudyante. Kumbaga, yan partner na mga pa-premium mong yan, sa kada bes na may programa kita, day nawawara. Dahil pwedeng mawara yan partner, takinakaipuhan, tang tawanin kaugmanan mga estudyante. At para saka, sa mga estudyante, ining pa-premium tang at yan saka siring pagkaldaw. bang partner, yan na mga pa-premium mong yan, hali sa puso ni Congressman Saldico, nagtataunin kaugmahan, nagtatauning dakulang katabangan sa mga estudyante. Correct. As in, para manggana, kinakaipuhan tabi inindong mag-comment sa samuyang episode ngunya na pagkaaldaw. Kinakaipuhan manindong magtag ning tulong estudyante kung taano takaipuhan nindang manggana.
Maliban sa pagtag and pag-comment, ano pa ang pwedeng gibuhon? Kinakaipuhan manindong i-like ang samuyang official Facebook page ang Action Cost Center, as in is-subscribe ang samuyang YouTube account Action Cost Center. Gusto mong sabihin, partner, sa paagi kan mga binanggit mong yan ang magiging instrumento or dalan para sinda makapagpartisipar and manggana kan Yes. mga pigsasabi mong sorpresang papremyo Yes, aron partner. kan Tablet para sa mga estudyante po ini kinakaipuhan nindo, sabi ko nga ni i-like and i-subscribe tangani igo ka morning entry. Ay daw su tablet mo yan. Kinakaipuhan nindong manggana. Kung gusto nindong manggana, kinakaipuhan nindong i-follow ang samuyang mga kinakaipuhan. Ano yung kayan, partner? Arin. Mahaning manggana, partner. Pangmanggana, siyempre, dapat subaybayan ninda sa programa Aside kan ta. pagsubaybay, Mag-comment sinda. yan. Pagkatapos matag sinda. Yan. Ila-like pa ninda. At ibayan ka, partner. Gabos ng klase. Ayan. Yan po mga ka-action, at tandaan, i-like, i-subscribe, and mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong mangganan nin tablet. Kinakaipuhan Yan. man nindong itag ang tulo nindong mga kabarkadang estudyante. Dahil ang nindo paglingawan, tayan-an sa indong pinakatiket para manggana. Ngunya na pagkahapon, partner, magiging masiram asin magayon ang mga topic asin pag-irestoryahan ta digdi sa laog kang programang Tabang Ora mismo. Aram mo ngunyang, partner, ang saro sa pinakamainit na isyo na ngunyan pinagkakaguluhan sa social media. Ang paghigot partner kan border. Border. Siyempre, duman sa Metro Manila, grabe gulpi ang bilang ka Dati, nagkakaiguanin na partner, positive sa sa TV COVID. ko sanay nahiling border control. Ngunyan, dahil digdi sa COVID, may inaapod kitang border control. Ang pagkakaiba lang ngunyan, kaya mainit sa social media, mainit sa topic sa mga radyo, mainit sa topic sa mga chismis, dahil nga ni mas pinahigot ini. Siyempre, partner, dawa holiday partner, igo kitang makakaibahan Tama. ngunya na makakatukar kung taano ini yung mas pinahigot ining border control. O mag-abang ka mong maray, mga kababayan, talagang ini dangugunin do ang paliwanag kan sa muyang bisita. Ninhuli ta siya po ang pamayo kan Bicol Interagency Task Force. Correct. Dahil iba, mga tugang, ang mahigos, maski holiday nagtatrabaho, Tatrabaho, partner. Patunay Ang, iyan na talagang magiting. baku balakid, partner, ang holiday tanganing maulangan sa iyang kamauutan na magserbe. sarong patunayan, partner, na si Direktor Magiting. Correct. Director Mang- Anthony Noida. Yan. Ayan. Mga tugang dahil iba, siyempre pa ang Regional Director kang DILG sa Bicol, Attorney Anthony Noida. Good morning, Attorney Director. na pagkahapon, Maray na tabi hapon, attorney. Ayan. Joshua and Remy. Pati ako nasa sala na. Sa business kay partner baga, good morning. Salamat Mas magayon ang good morning. pag-imbita sa Kuya Mga ning Digdi. good vibes. Attorney, sa liwat, maray na pagkahapon and welcome Maray na tabi sa hapon. tuyang programang Yes. Tabang Ora mismo. Opo, sa samantalon mini attorney, habang yaong kapo RD, ano ining pinaka-detalye kan pinahigot na border control na inaapod? Okay. Border control, opo, may nagluwas kasi na balita na close yung border. Opo. Wala kaming authority to close the border. No? opo. BIATF decision po ito. We passed a resolution re-establishing the border control checkpoint doon sa may area ng Del Gallego and Tabugon. It's the boundary between Quezon Province and the Bicol region. So ang anong purpose kung nata po ni-establish doon so checkpoint because of the reports na kadakol na nagbeberyahe nasa kay sa mga kolorong vehicle. Ang iba nga nilalaog pa sa truck. At as in pag na-check po kang in particular Camarines Sur Province, nag-check sila by antigen test sa mga nagbebiyahe. Dakol ang nagpa-positive. And alam taman po na sa Metro Manila, medyo dakol na ang may napod ng community transmission. Kaya nga naka-ECQ giraray sinda duman. And most of the travelers po na palaog sa tuya sa region, sa Bicol region, ay hali po duman sa Manila at sa area ng Calabarzon. So ang purpose lang po, ma-check talaga gabos na nagbibiyahe na pasiring sa tuyang lugar na masiguro po na bako sinda positive sa COVID, di sinda magta-transmit ng COVID sa tuyang lugar. Asin masunod po yung mga executive orders o yung mga pinapasunod na patakaran kan sa tuyang mga local government units. Opo. RD, ano po ang pagkakaiba kan paghihigot dati buda sa ngunyan? Oo. Kung marunduman ta po, kang nag-ECQ, yaon din yan yung ECQ last year. Opo. Naglaag din duman ki border control Opo. checkpoints.
In fact, at that time, gabos sa LGU may checkpoint. Pero after na mag-MJCQ ang Bicol, medyo nagluwag na kita. Opo, nagluwag Until na. such time nga na medyo nagsabi na wala ng travel authority, wala ng medical Pwede na. certificate na nire-require. So parang open ako na, dahil na duman masyado naghigpit. Okay na magbiyahe. But with what happened in Metro Manila, na nag-ECQ sila, At saka supposed to be ang mabiyahe, essential travelers At saka lang. siguro, RD, may connection ini partner dahil kadaklan ka nagpa-positive digdi sa Bicol, hali sa Metro Manila. Tama po. Yun nga, yung Camarines Sur kasi talagang medyo strict Strict, sinda. lalo na ang So Camarines kahit wala Norte. na po na border control na PNP na naka-duty doon, yung provincial government ng Camsorigo pa rin naka-duty doon sa Tama. Del Opo, Gallego. opo. At pagpapasiring sa Camarines Sur, yung mga pauli po or nagbibiyahe, tinetest talaga nila. Lalo ngunyan, tinest talaga nila ng antigen test. Kadakol. Every day positive. ang positive. So, Director, ang pinahigpit man sa or pinahigot na border, duman sa boundary kan Camarines Sur and Quezon Province. Yes, opo. How about po suhali sa Bisaya, digdi sa may side Actually, kan saro yan sa pinag-ulayan nung ipasa yung resolution po ng Bicol IATF. Pero sabi ng Philippine Coast Guard at saka ng PNP, may presumption kasi na pag nakasakay sa barko, na-istriktuhan na yan duman po sa port. sa Partikang Samar, Opo. sa port, na check na talaga. So, mas delikado So, ining mas nagbabiyahe delikado by land. talaga kasi by land po. Opo. Ang iba naagi pa duman sa may reles mayroon pang report na nagsasakay sa dagat or somewhere doon sa para Basta lang makalusot lang. Makalusot Ginigipo lang, kan mga makauli. kababayan niya Opo. to. Basta lang makauli. Iyo Okay. po, opo. Sa mga report po sa Indo, base sa monitoring po nindo, ano ang mga nagiging common na problema duman sa border? Napigsa sa parkan mga nagbabantay. Well, of course, dahil nagkakausa ng delay yan somehow, so reklamo kan mga travelers po. Yung mga, ang problema din sa mga truck, di ba? Unhampered ang goods, delivery of goods. So yung iba, sinasamantala yun, nasakay ng pasahero para da ima-check duman sa likod kang truck or dun sa may driver ng truck lang. Ang problema ang sa tuyang PNP, may limitasyon sa checkpoint. Dahil sila pwede magpwersa magbukas ng kotse Opo. or ng truck. Voluntary yon. Or plain view na piga-apod lang. So, Baka iba, igwa pa nga ni Ardinin mga nagdi-name dropping or precisely. nagpipiki Oo. dokumento. Yan, saro pa yan. Yung fake na result po ng Opo. PCR test. Igwan na-discover na. Sa mga nagpipeke tabi RD ng rapid test, swab test, kaysay po, kay na kay puan i-blame iyan. Is it sa authority? Kasi aram mo ang mga tao mo niyan, dahil sa kamawota na makauli talaga, gigibuhon ang gabos. Gabos. Well, ang inot na dapat ang i-blame mo, yung nag-peke mismo. Kang test. Opo. Paano siya nakakuha kang kopya? Of course, maano ang kita. Basta gusto. Igwa may pa nga paraan. ning mga insidente, Oo. partner, Ardi, na nagbaba duman sa medyo hurarayo pa sa border. Tapos naglakaw sa mga manyog, sa mga Tama. masaguso para makalampas sa border. Pag-abot duman sa inutan, duman naman Duman sila maluwas naman, din ang oo. Tama po. Sa issue Pigigibo po, RD, talaga kan yan. na pag lipat-lipat ng mga sakayan, paano po ini namomonitor kang sa tuyang authority? Oo. Actually, yun nga yung last meeting, pinag-urulayan mi with the governors and the representative. May tulong governors na nag-attend kang meeting mi. Kung paano siya babantayan. Kasi, for example, may reklamo yung sa Sorsogon. Sabi niya, nireport ng Border Control PNP sa indang counterpart sa Sorsogon na may van na palaog papuntang Sorsogon. 12 ang pasahero. Pag abot sa Sorsogon, 10 na lang. So, ang issue, sa nagbaba, Sa sa nagbaba, duwa. opo. So, delikado yun kung So, dahil na mas na-check po. mapagal sa contact tracing mo Oo, niyan. kaya nga, sabi namin, kung pwede, talagang kung kaya lang ng probinsya na maglaag ng tao duman sa border control, hindi bawat probinsya igwa duman para i-check ninda gabos na mga pasiring sa inda. Otherwise, talagang higpitan ninda sa border ninda. Igwa pa nga ni Ardinin mga modus na, kasunma, may nakaulay ako, ang mga van na service ninda may dakulao na nakabugtak na media, may nakabugtak na PNP, Or other frontliners. kung ano-anong agency. Oo, kasi sila yung mga exempted, di ba? Mga apor, na piga-apor, na dapat ma-check na masyado or unhampered talaga Authorized yung biyahe. person outside Authorized residence. Yes. Tapos nauuso, partner, so
nagra-racket baga na nagbabiyahe, na Oo. door to door. Door to door. Yes po. So, paano tabihin nito na... Yaon duman ng LTO at pinakiulayan din ng LTFRB. So, kung pwede LTO sila and LTFRB Oo, man kasi ang may silang- Pati so highway mandato patrol sa'yo. group yata. Yaon na po ang kasi yung highway patrol group mukhang may authority to check talaga yung laog ng truck Apo. na delivery. No, yung LTO naman sila sa mga colorum, they can determine kung colorum o bako. Kaya medyo halangkaw ang penalty at ini-impound nila ang sasakyan. So another issue duman, pag dinakop sa auto na sinakyan kasi colorum, so pasahero masain. Opo. So that's another concern. Oo, kung iba-ibang destinasyon sa buong Bicol, so isa sinama duman, dahil sinasakayan pabalik. Tama. So sa issue, yung Camarinesor and Sisay mo niyan Albay, ang ma-handle na. parang ang Camarinesor sabi nila, sige, ipadiretso yun lang sa Muya, isi-check me yan pag abot. Opo. Oo. Pero yung ibang probinsya talagang pabalikon. So para dapat ipaaram ta sa gabos and pinapakiulayan ta nga ni gabos na kung may mga kamag-anak ba na araman nilang mauli, siguraduhin na lang na mag-comply kang requirements. Ayan. Otherwise, baka pag-abot sa border, dahil talaga palaugon, pabalikon. Opo. Kawawa. RD, Nabanggit mo RD yan ang mga kapamilya na dapat mag-report din. How about the barangay? Nangyayari pa ba itong dati ba kaya sumalaog niyang kapamilya dapat i-report sa barangay na may bisita kaming araw kanina? Na ano pa ba yan Indo na mo-monitor? Yeah, may mga report pa rin. Pero yun nga ang pakiulay ta. At may instruction naman talaga yan. Nakulang direktiba na pig-issue sa mga punong barangay. Saka sa mga members kang BERT, yung Barangay Health Barangay Emergency Health, Response Team, na dapat i-check nila. Kung may nakaabot dyan, nakalusot halimbawa na bagong abot haling Manila, dapat i-report. Kasi ni-monitor talaga. Okay. Ang problema kung mga kapamilya, pigtatago. Pigtatago. Ang problema pa, partner, araw kang namimensionan ta subago, nagiging kuwang kaya ini, racket ini, na kung ining may mga ibang may pribadong auto. Kasi napag-araman ta na ang pigsisingil ninda sa kada pasahero na haling Manila, 3,000 kada payo. Grabe ano? Oo. Titaraga man, sa samantala ano man. ang pangapudan nindo Ardi sa mga araw kayo nagaro gustong samantala ko na magnegosyo, na ibiyahe ang mga kababayan ta palusot digdi sa Bicol? Actually, yun nga, ang ng LTO, kahit napakataas ng penalty, dulo-diretso pa rin yung nagbibiyahe, maski nadakop na yung iba. Opo. Nakuha yung, talagang, meaning dakula talaga ang nakukuha. Meaning, of course, kung 3,000 to 5,000 yan per passenger. Ang pangapudan ta, kasi ang ibang operator kayo, ng mga Bicolano man lang. Opo. So, kumbaga, pag pigpadagos nila yung arog kaiyang, kasi na nagharali po ang pasahero nila sa mga lugar na may community transmission, definitely yung tao, kung dahil nagkuha kay RT-PCR test, dahil niya aram. Kasi pwedeng asymptomatic yan. Baka ang symptoms kaan mag-abot na nidadigdi. Pag nakadiretso yan sa community, pamilya pwedeng mahawa, at din sa community talaga, sa barangay, malakop yan. So, dapat i-stop na kuta na. Okay. Pero of course, consider din, wala kasing available public transport. Uni po, Ardi. Sarong importante Orang gusto public kong ihapon transport. talaga, partner. Ang pag-iurulayan ta subago sa mga pabalik hali sa Manila. How about Ardi sa mga kababayan tang Bicolano, mga Paluluwas negosyante, naman. mga may transaksyon sa Manila na gustong magpa-Manila? Well, ECQ duman. Digdi sa tuya, pagpahali digdi, dahil masyado hihigpitan yan. Of course, pag abalik ninda digdi, sa kasi Saka higpitan. i-check, So, opo. kumbaga- Ang problema, pag abot duman, essential travels lang kasi ang pwede duman. So, ano they ang should mga make sure na pigsisecure nindang essential travels lang. Essential travel documents Wala na din. ring dokumento. Kung nag-require yung LGU sa Manila ng RT-PCR test, yun, RT-PCR Opo. lang. RD from 10, if you range 10 as the high rate, kumusta po ang COVID-19 response kan DILG? Digdi po sa Bicol region. Bako lang po DILD, it's a Bicol It's Bicol Interagency Task Force, so Interagency, gabos opo. na ahensya Yes po po. ng gobyerno. At ang pinaka major player talaga dito sa response ay yung local government units. Pirming may pigsasabi na so far kita sa Bicol maray yung response ng mga LGUs. Kami naman ako-coordinate me din yung mga activities, yung mga reports, kung anong pwedeng gibuhon. Kasi weekly nagme-meeting ang Bicol IATF actually. Ang medyo mababa kita compare sa other regions actually. Pero lately, the past week, medyo na-alarma na po kami. Kasi everyday, more than 40, more than 50, More than- 60 Ang nga. nagpa-positive. So, Ang from 10 po, nagpa-positive. ilan So, po? natatakot Mga na kita.
ang performance. Dati may, performance, di ko mataram. Parang self-serving yung Miss Opo, so- Remy. Okay, Ayoko mag-make. Very satisfactory din. Sa akin, opo. Pero ngayon, mas paigtingin talaga dapat ng LGUs. How yung about, response Ardi, pa rin. pag-abot naman sa mga nagbayular? Kasabay sa mga LGU siguro na dahil masyadong nagsunod. Di pisil. Kasi yung sa nagbayular po, dapat yung pinakiulayan tayo. Yung LGUs, dapat may mga ordinansa sinda because we cannot just impose penalties. Yung BIA tape, hindi rin pwede. Opo. Oo, so it's the LGU Pero may talaga. recorded po na mga, or may report So din po depende na sa nag-violate. violations. Oo, depende sa violations. Like yung sa mga kolorum, LTO ang pinapa-operate kasi may batas na sinusunod sinda Tama, naman. opo. Yung mga nag-positive na nagre-report actually, nagtago, tapos nakaulakit, may responsibility. Kasi may law din na nagsasabi na dapat obligado ka mag-report. May penalty naman. Pwedeng kasuhan. Pwedeng ireklamo yan. So yung violation sa mga protocol, it should be the LGU. Opo. How about, Atty. So, violation man kan mga local government official? Igwakitan yung Well, mga remember may mga nakasuhan po sa nung early part, nag-SAP kita sa social amelioration. So, mga ayuda. Ayuda. Ng DSWD. May siyam kitang barangay, punong barangay na nakasuhan sa ombudsman. Dahil nireklamo, inimbestigahan ng CIDG, pinaila ng kaso po ng DILD sa Office of the Ombudsman. Paano yung mga government official na hindi pa dapat magpa-avail ng vaccine? Pero nauna pa sa frontline. Well, may nabalitaan naman siyam at 5 na mayors. Fortunately, may salo sa Bicol. Opo. Pero pinasimbag naman na. Nag-show cause na order na ang DILG, nagsimbag naman. So sana, depende yon sa evaluation po ng IATF So, sa ng DILG. laumanta na lang na magkakaigwaning maayos na ang DILG. Sige Okay. po. Opo. So, taon-taon, partner, mas dakol pa kitang pag-uulayan. Mga tugang, mag-abang ka mo. Ang masunod na issue, medyo yaon manggiraray si Director Anthony Noy, daan sa tuyang abogadong Regional Director kan DILG. Manungod ini mga tugang sa reklamo kan sarong residente laban sa iyang punong barangay sa Barangay Sugod, Tiwi Albay. Sa pagbabalik yan, kang programang Tabang Ora Mismo. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos, mamatawag ako sa tubig na ma-realisar, mamatawag ng katulan para po maikot we want to focus po and hindi po alumilang vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland, hindi kayang agutom sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Kay Banta Paman Giraray liwat ngunyan si Regional Director Candia LG Bicol Attorney Noida and makakaibahan tangon niyan si Emmanuel Imperial nagrereklamo asin si Kapitana Josie Barba kan Barangay Sugod baka TV Albay partner. Garo mainit ang topic tangon niyan partner. Oo, partner manungod kasi sa sarong barangay. Yes. Transparency issue ang pag-urulayan tangon niyan si Ringman na aramon takon ano talaga ang pinakapunot dulo kung natata nagrereklamo si Sir Emmanuel. Kumbaga, ano ang sustansya kan reklamo? Ano man ang kasimbagan and paliwanag ni Kapitana na pinagrereklamo? And ano man ang magiging opinyon kan DILG. Kan DILG manungod sa reklamo. Okay. Maray na pagkahapon po sa Indo Kapitana, maray na pagkahapon tabi Emmanuel and RD. Digding muna kita partner kay Emmanuel. Sa nagrereklamo. Yes. Makiistoryahin daw po tabi kami Emmanuel kung ano ang sa imo pagrereklamo. Ang pagrereklamo ko po kang March 7 na between 5 p.m. and 6 p.m. sa Barangay Sugod, Purok 2. Inapod po ako ni Kapitan. Nali niya po ako, inapod niya po ako. Siyempre, pag dahil na po niya ako, nagrani po ako sa iya. Pag rani ko po sa iya, pigduduro-duro niya na po ako kan sa iyang kamatapig na taram niya kung ano pigparataram ko da. Ano po? Hinold niya so relief ko. Opo. Na samantalang po, kung pag-release niya kito before the makawang barangay assembly, kung inapod sa pangarang ko, tinaraman niya, so based na yun na, darahon sa iya ang bagas, ta siya, pag sa iyo kito, that is, pag-hold na po ito. Okay, Manoy Emmanuel, habang pigduduro-duro ka ni Kapitana, anong pigtataram sa imo? Yung nga ni po itong pigtataram niya na, pigpadaman ti kami, gusto ko, kumo niya ko, tayo niya. Maluya ang boses ni Kapitana o medyo makusog? Dagit po siya. Tapos, pag mga pagtaram niya, biglaan lang pong tinamangan kong fish niya, di sa pando ko. Ay, ano po?
Sinampok niya po ako. Sinapukan ni Kapitana? Opo. Paano sukamot? Araw po siya kaan. Tugong. Hindi po tinumahan niya pa ako. Di nakimi manoy so pandok mo? Nagkakirimi? Medyo naghubag po siya, pero pagkaan po, dahil man siya naglata marita, bago mo sa ang suntok po kayo sa mga, dahil mamaka... iba man ang suntukan sa rong babae? Makulog lang po, digdi sa may nostril ko. Dahil ka man po nabungaw or nagrinigid pagkatapos na bugti ang kani Dahil man po, iya po ang ginibo niya sa kuya, duman. Matawo po, duman. Matawo po sa lugar na ito. Gulpian nakahiling? Dakol po nakahiling. May tulong kagawad na nakahiling. Sa opposite side po, yan duman, si Kagawad Emily. Nahiling ko nakatindog. Opo. So anong pinaka-reklamo mo, Manoy Emmanuel? Tungkol duman sa bagas o sa pagbugti sa imo ni Kapitana? So pagkulog niya sa kuya, na siguro baka man dapat na magkulog sa kisarong tawo. Ganun kadagit niya. Dapat di sa pinamagkulog ta. Di ka man po nagbalos na sapakun man si Kapitana? Dahil nga po ako nagkapot sa kamot dyan. Maski anong bagsagang, di ka pigsagang siya. Pinabayaan mo siya? Pinabayaan ko lang po siya. Tanya ko sa respeto mo kay Kapitan. Dahil mo bordoroon, tanya ko, dahil mo pagkakan. Baka, dahil daw sinimbag mo man kailanganin si Kapitana. Dahil man, dahil ko sa iya po, ang sabi ko sa iya, bignigar niya, dahil niya may dapi gold. Natanya ko tayo ang pasayang hanggang niya sa bagas. Ang istorya kay Duman Manoy Emmanuel, sabi, ikada, dahil ka nauubusan reklamo. Sige sa naman da kay ang reklamo mo. Dahil ako nagreklamo, dahil ako nagreklamo ko sa iya, dahil ako nagreklamo sa iya. Aside kaya na pagbungag sa imo, ano pa so, baka igwa ka mo ning roots? Haloy ng pig, dahil ka mo nagtitinuhan? Dahil man, nagkuhan lang ito kang mga kan, pero itong mga pig, sabi niya yung so, manag ito sa AIP. Okay na ito, wala itong AIP na ito. Kang pagbarangay ko, okay na itong AIP. Ang pinakahan ko lang sa iya, wala na-hold, okay, unin big hold, so ano? Kasi partner, ara mo eksperyensado ako dyan sa mga siring-kaning isobrang. Dahil daw tabi, suportador ka kan naging kalaban ni Kapitana o sa ibong ka? O baka puun kan yaon si Kapitana sa puder, pirming kontra ka man ni Kapitana? In good terms kaya kami, biglang bago ang sabo yung pag-ibahan. So, dahil man, mayong istorya na magkalaban ka mo sa politika? So, recent lang ini dahil lang daw man sa pag-hold kang relief mo. Medyo anong rason ta pag-hold? Natinara mo kang bisa ngayon, Noli. Ang sa imo ngayon bagas, yaong ngayon magkakitan. Kinuha, pagtapot yun sa imo, kinuha nga yata. Di mo ngayon, at ako yung marilis ngayon, maghurong nga kami. Anong paghurunan, me? Dahil man po kay mga insidente na baad nakaabot kay Kapitana na piglilibak mo siya? Dahil man? Dahil man ako nang figure ko siya o figure out ko siya. Para nakapot lang, ang mga kahaputan lang, may mga gusto ng kahaputan lang sa iya. Pero ngayong pagdudahan ko siya, dahil ako nagduda, kahaputan lang. Pero nagbuto ka man kay Kapitana ka nakalipas? Iyo pala, suportado pala. Ang problema lang po talaga, ang sabi kong kwan sa iya, kung nagkapot ka, maraming mga bashers na sige. Nakuata. Punto ni Emmanuel bilang nagre-reklamo. Ang gustong sabihin ni Manoy Manuel, pwede man siyang taraman ni Kapitan. Dahil lang siya pagbungag. Physical na baga po yan. Pag physical lang pinagurulayan. Sa inyo po, sa totoo, lakop na pero naglagapak man so pangamo kan tinama. Bawa man po sa pangata. Digdi po sa makusugan bungo niya partner. Makusug pa man. Okay, nadawog mo tabi Kapitana si Emmanuel. Alat mo naman Emmanuel. Nadangog minaso sa imong side. Yaon man digdi si Kapitana ngunyan para magpaliwanag in simbagon kung totoo ba na sinakuyong mo? Ang istorya ni Emmanuel. Ano ang rason kung sige, nata? Kapitana. Okay, good morning po. Good morning, Aldi. Sa duwatang host ngunyan. Simbagon ko po itong sabi niya, primero, sa relief goods. Relief goods. Utay-utay yun ta, relief goods muna. Ang relief goods na pigsabi niya, hanggang niya may picture ako, niya sa barangay hall, nasa table, sa session table may, kasabay kang tulupan na unclaim. Gusto sabihon, nakasabay siya sa mga day pa na claim. Dinani siya nagdiduman sa barangay may dahil aram niya may sala siya. Ngunyan, inimbitaran mi siya. Anong sala po? Ni po nga ni, sir. May mga akusasyon siya. Actually, may may schedule kami sa Monday, April 12, kay Ma'am Tess sa Ramos, ang DLG Kantiwi, para maghuron kami. Tapiga para akusahan niya kami, council, na nag-purchase da kami last year. Nag-purchase da kami aircon for CDC, Child Development Center. Ngunyan po, ito po, nakasabi siya ka ito dahil kang pag-claim niya, kanso
mga nakaagi pang relief. Alat, gustong sabi yung kapitana, bako pa lang sa relief nagpo ng... Bako po. Ah. Kaya, sana po, hayaan po nindo. Sige po. Sige po. Sabi nga Okay ni po nindo, ano honta ini o, Panganing, namakuata. yan. Sige Opo. po. Sabi Malinawan, niya ito lang, panganing. Yes pero po. bako itong pinuunan. Sige Sige po. Ngunyan po, sabi kang council, paimbitaran mo, sige niya dumang kala, tas siya, kobrador kanuwiteng. Ah? Sige niyang May waiting duman, May kapitan? waiting po. duman. Siya, kobrador siya. Ngunyan po arog ka ini. Inimbitaran mi siya, takada dudumano niya, may ano pala ngayon, may binakal ngayaong aircon ngaya pala no, para sa daycare center ngaya, day man kinaag. Buda ngayaong may 5 ngayaong project pala ngaya, day man pinatrabaho. Na, ngunya, kami, sabi kang council, nagibo kayo ni katapos ka barangay assembly sir. Niyang po di inimbitaran mi siya, ako, bago kami maghampangan sa DILG, paliwanag ko, ini ang pagkaparaan niya, Surat annual po yan, investment Kapitan, plan. para sa iya. Para sa iya. Iling ko daw Sabi tabi, niya Kapitan. po sabi niya po duman sa nagdara, dagit siya, de ngayon ko sa iya mahampang, maghampangan na ngayon sana kami, duman sa DILG, sabi niya. So sabi man sa iya nga ni, tasok relief mo ngayon, de mo papigko ko sabi ka, yung nga ni Ann, de ko yakan ma-receive, sabi niya. Di ko niya, pagkahapon, di una po kita ha, inisupoon, maabot kita duman sa, sabi niya kan, sala po itong March 7, April 7 po, Uni po, April 6, April 7, Okay. hapon ito nangyari. Okay, Sala date po man ito sana. Sige po, date. Ining una, Uni na ano po ini po kita. ni kapitana? Duman sa, nagkuha siya kan relief duman, pinicture may ano baga po kaya ang DILG na dapat may full disclosure. Kung saan mga annual investment po kay ni annual budget, escape plan, barangay activities, project chargeable to 20%. Duman Posted po, dapat. posted Opo. ito duman. Sa For barangay. transparency Sa barangay. purpose. Niya, pag duman niya, nag-claim siya kan inot na relief, pinicturan niya pinicturan niya na bako detalyado, ano po, parang ano po yan, annual investment plan. Ini po talaga approve po Gusto sabihin approve kang SB, pigsaro-saro po Kaya sabi ko nga kung kung bawal dapat dinisipprove sa SB, buda duman sa accounting budget, ug di po siya nakapokus kaya kung pinicturan niya ining front na nahiling niya po digdi, may kun iyan. So PPA, Program Project Activities. Opo. Implement. Makisagat po kang mic mo po, Kapitana, para, ayan. Okay. Sorry. Okay po. Ini po, dahil niya, digdi sa expect, ini nga po, baga plano. May expected output. Digdi siya digdi niya tinaawanan Tinawan doon niya perang page na. So, primero, dahil. Dahil niya nahiling na duman, So, ano particular ang pinicturan niya? Pinicturan niya. Procurement of aircon for Child Development Center. Yan po, digdi kita. Ini niya, 1 unit aircon installed. Ini po siya diyan sa Minano, installed ngaya. Tapos ngaya, dahil man dumang kinagsa Sa CDC Center. CDC Center. Tapos ngayon may eco bike. Sabi ko, kung binarasa niya boss, may mga training digdi. Kumbaga, expected output ito po. Pero po, yung aircon naka-install dahil. Investment plan. Madali lang. Gustong sabi yung kapitana, plano pa sana. Plano. Ikalawa, pandemic baga po kita. Ang may limitasyon po ang paghiro o paggasto kang barangay fund. Pwede lang itong hiroon o gastohon may relasyon sa COVID. So, gustong sabihin, may mga plano ka mo dyan na dainadagos. Dahil talaga gabos niya po ang sa tuyang pero po nata po ito installed. Na bawal mag-project. Nakalagda installed. Niya, Itong terminong installed, gustong sabihin, ikinabit. Kasi past tense, may D. Dahil expected output. Sa plano, expected output sa plano na dapat nakakabit sa aircon. Nakakabit. Okay. Nakasabay ito sa kantinad kang gagastusun Okay. Na kumbaga pati sa Kaya pagtakot. pigahanap. Tapos naman po digdi naman po sa amount, sa amount, any amount, pwede ka magkaag. Dahil, plano pa lang po. Dapat medyo mailing questionable kumpira. so amount, Yes. 50,000 so aircon. Ano lang po kaya yan? Pero po yan, nasabutan ko na po yan. Mic po, Sa mic po. mikropono po. Okay. Kang barangay assembly po, naka-10 po ako. Yeah. Dun sabi ko, ang manungod sa AAP, okay na po, nasabutan ko na.
Hindi ko naman siya pick. So tapos na ini para sa imo. Oo, tinapos ko na yan. So sabi mo kay Subago Manuel, dahil ka man nag-uri istorya kan mga issue. Ito sabi ni Kapitana. Dahil man ako para pang-istorya mo dahil tungkol sa aircon. Nakapot lang ako. Ano niya ko ini? Totoo niya ko ini. Bako. Tali ako, ako nag-inquire ako. So nagngangalas ka talaga kung natanig aircon. Totoo niya ko ini. Pero ang inaputan ko man lang po ito. Wala ko ibang naman. Kundi si sarong maestro man. Dahil kanya ko maestro. Padawanan mo doon niya. Sabi po ni Kapitana Gabus na piglilibutan mo habang nagpapakaya. Diyan ka man nasa sala. Dahil ko nagtarang. Sige, madala mo. Namabutit sa barangay assembly. Sige, kung saan duman nga ni. O di, iyo pa ito na ano na. Okay na, sabi ko di. During barangay assembly, nag-report ako. Ngunyan, kinuha ko sa oportunidad na ipasabot nga ni po ini. Tamay ano kami, first During time na barangay assembly, Kapitan, si Saytabi ang presente. Sa mga teacher, pira po ito niya on duman, 5 siguro. Tapos imbitado mi so SB employee na taga duman Masansamo. May imbitado kaming MSWD employee na taga Sugod. Muda sa mga constituents po duman, barangay official ya on duman kumpleto po sa barangay council. O ngunya, pagka-deliver ko po kasakuyang kang report ko, sabi ko, sana niya ako nalinawan na kamo kaini yung annual investment. Hinapot ko, in-address ko sa ngaran niya. Halato na po. Ngayon, sabi niya, okay. Ngaya, igwa pa ngaya akong hapot. Sabi niya, okay. Sabi big ano siya kan sekretary. Ang hapot niyang ikadua, may nako ang ngaya akong resolusyon. Sabi niya, na may 99%. Sabi ko, total, 99% ka? Resolution na ano po ang nakapalaman? Sabi niya, kaya sabi mo, ano iyan? May papel siyang kapot, dapat nga ni dara niya. Sabi kang sekretary, ano nga niya? Iyan, kinuha sa iya, ipinahiling. Sabi ko, bako ini resolution dahil may code, may expected output. Di mo niya, sabi ko, kung resolution, may representative kita kan SB, pero di pahiling ta. Nadadagit nga ni siya, nga tatay itong pigpasimbag. Sabi ko, kung resolution, di nag-agian duman sa ano. Dapat. Nadadagit siya ka ito. Ngunyan, ibig ko paliwanag. Expected output man sana ngayon buda 99% ngayon. Dahil kuyan nga ni, sa ano nga ni ito, nasa AIP pa ito. Ngunyan, arog po ka dahil siya ka ito na so teacher, okay na, nakasabot na sinda. Tapos na, tapos na sa barangay assembly. Pina-snack me pa nga ni siya. Ano man ang pina-snack nindo, Kapitana? Sito po, tapos cupcake. Kung anong piraman po na drink sa cupcake? Tigsararo lang tayo ang budget. Kinaon man po ni kuan sa kinaon niya. Dala niya. Tapos ang problema naman, pagluwas niya, dumama sa ruinutan. So di naman niya nagpaabot sa muya. Gusto mo sabihin tapos na sa barangay assembly? Yeah, tapos na. Pagali man Manuel, naaraman naman doon, napigpara. Pagkaaga, nagparataram naman siya duman. Di mo niya. Piglibak naman kamo, Kapitana. Okay. Sige niyang nakabot naman sa muya. Ito na nga ni, kaya kami nagdesisyon. Di nagkainit ka naman, Kapitana? Di po, nagdesisyon kami. Bako lang po ako. So, council. Pati so, ibig sabihin, tabi, ini po, nagpatunay man kaya na, di pa man kita, ang gusto sabihin niya, ito pala, sabi ko, aram ko, bako resolution, ang niya, may pinicture naman siya, pinatanggal ko duman sa full disclosure, ito pala, so project chargeable to 20%. Sa imong tabing assessment, Kapitana, anong klaseng residente tabi ini sa imong barangay, si Sir Emmanuel? Paribok ba o talagang nag-iiling lang? Ini kaya po. Ano ini? Kontrabida si Ini po kaya, actually, bako siya, aram niya, tabako siya taga-sugod, taga-Ligaspi po siya. Pero butante mo po. Abotante kang sugod. Ngunya, di ko po aram kung bako siya domicile by birth, pero domicile by intention. Binuto niya, salamat na dakulaon. Ngunya, pinadaba ko siya. Naulag sa iyang temporary shelter. Inakomodate ko, inakomodate ko sa tugdukan niya sa tiyaong ko. Natugdukan ko ta ito, naaribadahan, kung may tana sa coastal libre, pinatugdok mo siya libre? Sa siya nag-build kang temporary shelter niya, pero daga sa imo? Bako po, sa tiyaong ko. Okay, pero inakomodar mo po? Yes. Okay, tumbukong ko lang, Kapitana. Medyo, alam ko na po, madala. Tumbukong ta, ang pinaka laman kaya kan reklamo niya Subago. Binungag mo da siya, binungtian mo siya. Po kita. Duman kita na ngunyam po. Tampig po punto ni Emmanuel, bako naman da yan. Bako na po yan. Dumanda sa pagbungag. Totoo bang sinuntok mo si Emmanuel? Pero
ang ano mi nga ni saya duman sa DILG, man sana tapi pagbuwa niya tayo napatukasod ma si Ma'am Tessa. Anong buwa po? Na ang sabi niya, ano itong pinagbubuwa? ang sabi niya, nasabi daw ni Ma'am Tessa, itong 99% ngaya, may existing project, kaya may pinatrabaho. Kaya paulit-ulit mi man ngaya, kaya na ano man ngaya sa mga council pag iriba ko, paano nga nga kita makaproyekto na pandemic kita? Sa madaling sabi na Ngunyan, Dagos. tapos na ito. Okay. Tagima na kami kan sa DILG Saro. Okay. Diyan sa pagbungag. Dumang kita sa pagbungag. Ano mananggad kapitana? Ansarong kapitana baga binungag dapat. mo si Manuel? Yan. Ansarong kayang kapitana, ansarong kapitana kaya dapat nag-maintain in peace and order sa loob kan barangay. Yes. Pero totoo ba na sinuntok mo tabi si Manuel? Sabi po nga ni Bagana, siyempre, ako actually 14 years ko na. Ayan, saro iyan sa pag-iingatan ko. Dahil suina ako man, nagserbi man na kapitan. 14 po. 14 taon. Suina ako man 18 years bago naging municipal employee. So, kumbaga, So, sa gusto ko sugod, sabihin, aram ko na. probado na kan Ngunyan barangay siya, sugod anday ng ko aram, tabako siya duman ang Pirang niya. taon na Ngunyan, po sa sugod si Manuel? mga sobra na mga na 8, 7? Ay, 14 years na. 14 years. 14 years. Ngunyan, di po kita, nga ni maano tanay ni, ito na nga ni, kuya nga iso council na, maringay kang kapitan na karunon mo ngaya. Pero Sabi ko medyo... tama, bago kayo mag-ano. Di mo yan, uni na nga ni, pinaserve ko ini. Sa iya. Imbitasyon. Ngunyan, nasasabi niya, di ngayon kan ma-receive. Di ngayon kan sa iya mahampang. So, dumana sa nag-refuse ngayon. siya, Ngunyan, na-receive ini. may sinambit niya, yung nga nasabi, may sinambit siya na, anong kinuha niya nga ngayon, ay hinold, primero sabi niya hinold niya ngayon. So relief ko. Sinimbag madangani siya. Utuon ngayon baga dumamay, kaya riba nga ngayon, kaya si Giromiyot, apat pa niya ang duman. Ngunyan, pagkahapon, so sabi niya baga, pagkahapon, niyaon ako duman sa tugang ko, sa gilid kan tinampo, nahilin ko siya. Noli tabi, paypay ko. Dali-dali siya. Ngunyan, aram ko na daw niya, inulit ko, noli, haritabi. Dudulagang kakuta na. Basta, day ko lang. Pero sa pagkapod mo po sa iya, sa pagkapod mo sa iya ka, may nahon man. Aram niya, magkarian ugali ko. Okay. So, ako baga, authoritative po, or paano? Baka mampaso auto. Para na po niya lang ako. Dinagran niya ako. Okay. Yan, okay, sige. Okay, sige. Tagdagusong ko. Sabi ko, noli, maritabi. Sabi ko, So, day niya, dali-dali siya. Aron ko mapataya siya. Noli. Pagkiling niya, nagrani siya. Di nga ni siya, nyaon siya dyan, imbis baga dumigdis ako, nyaon duman nga ni siya. Nagrarayo. May distansya? Nyaon siya dyan. Hindi man tabi inindo, halangkaw siya, masunto ko siya. O ngunya, alato na po, may dyan. Pwede tang imustra? Pwede imustra. Nakatindog ka kapitana, sige, imustra ta po. Duman ang tinampo. Yan. Duman ka halin. Ay, so mikropono, medyo ikaw lang po. Okay. O ngunyan, duman ka banda. Duman ka. Ay, sus Maria. Sumibog si, duman ka. Dahil man po, aran ni ko katan duwa. Paano? Kaya nga ni, pick-upod ta ka. Maabot, hindi mo ko aran ni sa imo. Dahil ako So, ang pagkakaiba, ikakapitan ang version mo may distansya. Yan. Ika Manoli, harani. Ginuyod pa. May nakailing kaya? May nakailing. Arog kayo ni po, ha. Duman siya, paghali niya doon, pick-upod ko, nuli, sabi ko ka ang tabi. Tapos, diretso siya. Nakatangod, pagtangod may, pagkiling niya, sabi ko, diyan siya kayan, dahil tangod niya ito, diyan siya kang banda, arog ka ang. Di mo yan, hinapot ko siya. Pero dahil mo talaga tinamaan, kapitana? Imposible. Sus Maria. Dahil ka na tabi mag-nigar tabi kapitana. May mga Jesus Maria. Baka sabihin mo patulog, grabe. Duwa man sana. Dahil nga aram ko, aram ko, talagang may intensyon ka kung ano. Dahil akong intensyon sa imo. Kundi talagang totoo. Ngunyan arog ka ini. Ang hapot halat na dagusong ko. Sige po. Ngunyan ang hapot ko sa imo. Nuli, sabi ko, bako niya kung maghuro na kita sa DILG. Nga, sige mo pa dyan ang pangistorya. Dahil ka nagtarang kaan sa kuya. Ay, Jesus Maria. Pero talaga, kapitana. Totoo po na sinuntok mo si Manuel. At ako talaga, dahil kan maano, sabi ko nga, maghahampang nga. Oo o hindi? Hindi. Okay. Ikaw man, Manuel, sinuntok ka? Oo o hindi? Sinuntok 2 beses. Utrong ko, Manuel. 2 beses mo ako tabi, sinuntok.
Imposible ho Sa na hambang magduwa ka pa. mga tao Not once. in Not public once, place. but twice. Sa public place mo tabi ako sinuntok. Si Say Tabi, ang pwede mong tarabunan niya, una nakahiling kita Ang sinuntok. nakain Sige niya, daw. naman, may tulong kagawad. Ay, Sa sus. inutan si kagawad. Kalyos, sa opposite side si kagawad Emil Almario. Sa may tindahan niya, yung duman si kagawad Busar. Oh, di na, ito harap Sabi mo na. subago, Manoy Manuel, nag-ubag. Ano, may nagpa-medical ka? Naglam lang siya. Hindi ka man nagpa-check up? Imposiblehon man. Wala kaya. Yan po na ngipon mo, dahil man yan, bako yan epektong natanggal kan kinuha ni Pero, Kapitana. ansaro kaya partner na tao, pag Grabe. tigti-trigger ka bagang madagit, yung initial reaction kang Dahil taong Kapitana, dagit, dahil mo na iniapot ko lang, Oo. Kapitana. Opo. Minsan kasi pag dagit kita baga Kapitana, although sabi mo nga ni, probado man kan mga taga-sugod na mabuot ka, pero kung minsan pag medyo Dagit nadala ka sa na. emosyon Initial mo, reaction kang taong dagit, dahil mo na Ang makontrol. po, ang sabi ko sa iya, sabi ko kaan, karugtong ito sabi ko sa iya na patunayan mo niya kung ang sa DILG, ang mga pigkatara mo, ang mga akusasyon mo sa mo. Tadi kami nag-purchase ka aircon na, yung nga dito, sabi ta, yung ang sanit ang pikanuhan me. Ngunyan, budaya ko, nga ta nagdagdag ka na naman, nakino ako Okay. so relief ko. Okay, Kapitana. O, ikadagit ko Opo, nadagit si okay. Kapitana. At least, siguro, taang intensyon po kang programang ini na tabang Pagmarayon ka mo. Bako yan. man intensyon na paglalapan problema nito. Tamang-tama, yaunan sa tuyang ginangalangan na Yaon si regional RD. director. Yung Aputon kan ka si DILG, RD kung ano si ang, Attorney Anthony Noida. Yes. Dadangog niya man ang magkaibang bersyon side. nito Opo. para matawang ka mo nin kalinawan, advice mo. Kalinawan. Ano ang maray nagibuhon? Partner, tanganing Para- paguli ninda, bako na, pwede na sindang maging okay, malinaw naman sa ang Si kaisipan ni Kapitana, Kapitan. focus na sa barangay hall. Ikaman. Si focus sa pagpataya. Bilog na Bako ko, man gayon iyan, bilog na partner, ko ang aram pinaka- kang sugod na talagang sinuntok niya ako. So, Okay. RD, Ilaog ta si RD. ta? RD, ano nadangog tabi? mo po ang magkaibang bersyon. Madali lang po ha. Sige. Tadangogon ta si RD kung ano ang magiging Ano advice. pwede gibuhon RD tanganing mapundo na ini Siring ka ining Para pangyayon. mo kaya si RD, Aram mo, knowledgeable siya kung paanoon. Medyo napapa-smile si RD. Ining problemang ini. Bako lang sa sugod nangyayari. Halos gadakol na barangay araw kayo ng sitwasyon. RD. Yeah. Ang mga dakol talagang piga. Ang mga DILG officer, it's good na dinaran na sa DILG at nag-schedule na pala Yes, si yes. Tessa. By Monday, sir. Anyway. Naugma din ako, no, kasi si Kap, parang alam talaga niya yung trabaho din niya. Yung full disclosure, sa ibang barangay problema, hindi nagsusunod. Alam mo, yung may mandato ang DILG na kaipuan mag-post ng mga budget, yung mga award sa procurement, AIP, yung utilization nila ng internal revenue allotment. Kaipuan i-post yung mga income na na-receive, so ginastusan, ipopost sa regularly. So alam ni Kapitan. Nagpa-barangay assembly. Oo. Si Sir Manuel naman, yun ang din kaipuhan ta kasi anong use ng pigpo-post mo kung dahil man ka nagbabasa. So, sarong mga kasi, resident concerned citizen. dapat ng citizen, concern talaga, pigilin. Nagpapartisipar. Oo, pero kung may hapot, tama, sa tamang venue lang. Okay, Hapot. proper venue. Sa barangay assembly, okay. Kung dahil pamaliwanag, paliwanagan sa barangay assembly. Kung may issue pa, pinaapod na ni Kapitan, sana nagduman na lang. Yan, Nagduman na lang kasi dapat siyempre, out of respect sa punong barangay, siya ang nanay kang barangay, barangay assembly. Pero siguro may reason man siya. Taabo niya maghampang. Oo. Iguan na nga ning may mga issue pa rin siya. Before pa. Pero yung mga simpleng issue ko na kaya man ipaliwanag, lalo pag ulayan na lang sa barangay, nasa pandemic kitang yan eh. Dahil na para iriwan. Pero kung may ano nga, yun, Duman sa punto RD na sinuntok da siya. Oo. Hindi ko alam kasi sa pigde-deny man ni na Kapitana na sinuntok niya, sa ipinag-aalid siya. Pero ang ano dyan is, of course, hindi tapig tolerar yung physical, pagkulog. O, aram taman yan. Oo. Sa ngunyan nga physical distancing. Opo. Pero, ang gustong sabihin,
Hindi ko alam kung anong totoo talaga. Parehas na parehas wala kita duman sa lugar. Ang hapot na lang yan. Sinda lang nakakaaram kayan kung talagang may nangyaring pansuntok o talagang hapot ko po sa inang, gusto pa rin talaga nilang padagusan niya na problema. Iyan po ang gusto tang iapot. Apotong ta kay Emmanuel, ano ang plano mo ngunyan, Tabi? Manuel, ano talaga ang gusto mong mangyari? Ano ang mo plano? bang kakasuhan mo si Kapitana o gusto mo magkasundo ka mo? Anong gusto mong public mangyari? apology? Anong gusto mo, Tabi? Abo ko man siyang kasuhan. Pero kung talagang pra-deny siya, kakasuhan siya. Pero kung amino niya yun yan, magkakasundo kami duwa, then gusto mong sabiyon, Manuel, gusto mo amino niya and maghagad siya ng tawad sa imo? Tawad din siya maghagad. Basta amino niya lang. Maski din maghagad tawad. Tabilog na po ang sugod, kabarangay sugod, aram na po na, sinuntok niya ako. So, naninindugan ka, Emmanuel, na may nangyaring pansusuntok. So, ang demand man sa ni Emmanuel, aminin lang. Sabi sa TV ka ito, aminin. Pag inako naman ni Kapitana, mapapatawad mo na si Kapitana. Hindi naman po akong patawadon. Dahil man akong problema sa Kapitana. Abo ko lang kanso, paagyo niya sa martial, garing martial law niya na. Dahil daw pwedeng magkasundo na kamo? Oo nga. Dahil man akong problema, Kap, kung amino mo sa inda. Basta, talagang, amino mo lang, talagang totoo mo talagang, sinuntok mo ako kitduay. Ako na ulit talaga. Ano ko sa'yo mo. Inaksipter me ka sa barangay, pinadaba me ka. Pero nga, tataro kaya ng ano mo. Kaya ang sarong bagay na day mo, na pirit mo ipigo pa, day ang pwede aksiptaron kan sarong tao. So, ika talaga, Kap, naninindugan ka na dalagang dahil. Aminin da. So, paano ko aminin kung day ko ginibo? So, paano kita kani magkakaayos kung igwa talagang nagdi-deny, igwa mo na nagtutuwa? Igwa po kami ning makakatabang sa imo, igwa kita partner ning siguro, dahil sabi niya nga ni, abo niya man nga ni kasuhan. Si Kapitana, basta aminin. Pero kung i-deny, ang sabi ni Noli, madago siya kan kaso. So, igwa kami ning legal advisor digdi, si Atty. Barredo, makakatabang ito sa iya. Pero ano, Tabi, Kapitan, wala ka talagang ginibong or day ka talaga maako po? Sabi ko nga, baga paulit-ulit na, day ako pwede, mag-ako, day ko ginibo. Kung talagang anong gusto niya sabihin, magbuti siya ang complainant. Okay. So, handa kang hampangon siya, Kapitana, kung sa ang gusto niya. Aram mo, ang problema ni Dukuta kasimple man lang. Dahil man kuta ka mo dapat makaabot sa karasuhan. Iyo kuta na. Ang kamautan tapat idigdi, ano pag-ayos Ako nagkataramdabaga po sa indo na, dahil man ako makaso, dahil ako dahil daw pwede Manuel na. Pasensya mo na lang. Pero sabi ko, para maamin siya, iyo, gaduwa, okay. Yun, nasuntok ko siya, nakulugan ko siya. Baka pwede mo na lang naisipo na initial reaction kang tawong dagituno na. Dahil nga dakulo na siyang nakukuha, nanraraot ka kuno. Sa ginibo niya, sa kuya kang April 7, pinasupgan niya ako sa bilog na barangay. Sa ginibo niya. Sa bilog na barangay, aram na po niyo niyan. Dahil para kalat mo. Hindi ako nagkalat. Aram ko may nagkapasunog gaya sa imo. Aram ko pinakaputan kang kalaban ko. Aram ko sa nagpaabot digde. Aram ko sa nagpaabot digde. Naging kalaban ko sa tugang niya sa barangay Sugod. Kasugba. Dahil may eleksyon kaya Kapitana, sundan ko po yan na pigtatara mo. Gusto mong sabihin, may nagpapasunod kay Manuel. Sisay po. Dahil na po pwede sambiton. Kalaban mo sa politika? Kalaban. Sa barangay? Actually, siya din nagbuto sa kuya. Itaram ko sa Indo. Nagbuto ako sa Indo. Wala na nagpapasunod sa iya, duman siya nagbuto. Dahil ako nagbuto sa iyo. Pero sa imo ako nagbuto, Kapitana. Dahil ka Garo, iba na partner. May nagpapasunod da sa imo, Tabi? Dahil niya man aminon. Anong babae ang nagpapasunod? Lalaki? Babae. So nagpaabot di lalaki. Tugang niya sa nagapasunod sa sugod. Kita ang kamautan ta digdi maayos ka man duwa. Iyo man si RD siguro. Napakasimple. Iyo man ang kamautan ni RD. Ayusin. Inaayos na nga po baga, abo man ka rin siya. Abo kaya siya mag-amin. Sir Emmanuel, abo man niya, day man inaako ni Kapitana na ikasinuntok. Day ka matugot na magkaayos ka mo, Manuel? Tugot kaya ako mag-ayos kami, pero abo man siya mag-amin. Kapitana, baka pwede... Magkaiba kay partner eh. Day taman pwede pa... Ang gusto ni Manuel, magbati kami ni Kapitana kung mag-amin siya. Sabi man ni Kapitana, day man ako pwedeng mag-amin, kansarong bagay na day ko ginibong. O gari nga ni, parehas sindang
bagabo man talaga nindang magbati, partner. Pero Kapitana, ikaw willing ka man na okay na ka mo ni Manuel? Di nga ng problema. Kasi bilang ina Oo, bakang dahil barangay, man- aki siya. Kuni nga ni, kaya ini purpose nga ni, kaya ini, purpose Kaya nga ni, ba, kung wala inaksiptar yan. niya, para nga Okay ni na sa maghuron kung basta kami. ano niya lang, Para talagang- niya ako, makuha niya, so relief good Ano, niya ano daw kung ipasa Diyos mo na sa Nayana? Gusto mong mangyaring pasensyahan na mag-amin? lang. Di, baka pwedeng Tapos kami po- na alang-alang na lang tapos kay po- RD. tapos po Manuel, pag- Manuel, madala. Alang-alang na lang kay Alang-alang RD, kay na yaon RD. bisita tango niyan, or Tapos pinadaba ka man ni Kapitana Di daw bilang pwedeng aki ka. mag-kuha na ka mo? Pag-uli ko naman, pag naguli ako dyan sa sugod, ano tara mo sa kuya, urulok-ulukan ako. Dahil, ipangako lang ni Kapitana. Dahil giribuhon niya. Duman kaya, yun ang sabi niya. Kung nga ni siya So gusto mo papatayo, sabihin, niya na kaya pag nagbati ka mo ngunyan, ulo kang kakan mga taga-sugod. siya masana, para Dahil, panistori kumbaga, sa sinunod Arog na sa nakani, arog na sa natabi Kung ka dahil ni. mangyaring ko, Sir Emmanuel, ika ang kamauutan mo, ang punot dulo kan sa indong piga kulugan buot, nagpuon sa relief goods. Tama, nagpuon niyan Kapitana. No, digdi Baka talaga. dumaan sa aircon. Digdi talaga. O, day naman nga ni Dayan, day naman nga ni Dayan. Naman, yinisyuhan niya naman kami na kinuami da. So relief. Okay, naging parte ang relief goods. Igwa pa siyang relief goods na kukuha ng Kapitana. Itaw mo na sa Kapitana sa relief goods. Ang Maski- naman sana, kuot sa rinutan ko, nagparapataya siya, di narado man kang kagawad na kasay sa puso Ah, hinatod niya. na. Dahil siya. Ay, digdi tabi Kapitana, ay, dyan. Permenda kaya niya duman, kasabay kang tulukang relief No, rin- goods na Pwede mo di- baga, Ano, pwede mo baga po iwinata sa duman sa Sa balkon. luwa. Baka Ay, mawala. Pwede mo, Maria, dahil man po Joseph. nawawara. Ay, sus. So, Dayna. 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 No rin i-schedule ta na lagod. No rin kayaon sa arong mo. Tangan ipatod Ipatod ni ni Kapitana. Kapitana. Dawa, yung time na ipato dyan naman, pwede yan, dawa, raya ko duman, pwede niya May ilang- mga tao duman sa arong mo? Day man, Dahil man sulos tulad minawara yan. duman. Sultero ka po. Oh, dahil man po lak nga nito. Dapat dahil man may nawawara. nag-receive Dapat man may po. nag-receive. Kasi Relief relief baga man yan. po. Taga-account yan. Accountable si Sir Kapitana. Manny, Ardi, dapat. day pa lang pwedeng ang relief goods iwalat sana. Dapat may Oo. mag-receive. Actually, pipapapirma pa nga ni iyan. Kasi may Proof accountable, na ni-receive may yun. account na yan. Kapitan, sabi ni Emmanuel, Yes. baka dapat uli niya at yan sa sugod. Pag urulukan da asyata, pinatawad mo na or day ka na ma-reklamo. Dahil pa makaya, dahil pa makaya. Sige, sige, Day naman. niya talaga Araw kaya, pinatawad. araw nga ni Aday po ka pa kay ne, nag-uyon. araw nga ni po kaam. Kaya ang sabi niya nakabalik, siya masa nagsabi, tado man day man. Mangyayari kayo dam pag uli niya, sige niya nataramdaman na sinunta ko ni kapitana, na duman nga ni nagtataram na siya. Rineport niya na ay ano da, reniklamo niya ako sa DILG. Siya masa naga para paano duman. Bako daw mas maray pag uli nindo duman, mataram ka mo na, nagkaulay na kami, okay na, wala man na Yan. Pwede problema. Kasi yan. Pero simple man kung lang na araw bagay kaan para siya, matapos na. Dahil niya Dahil ka man bago siguro na pag nugali ulukan niya. ka mga tao duman na. Kung dahil niya sinabi bago mo, na nugali niya. Nagampang na kami ni Dahil Kapitan. for the last time, okay na. maputon ta si Sir Emmanuel. Ano ang kamautan mo tabi Sir Emmanuel na magianan ka man? Tanganing, asay duman sa pigahagad mong mag-agad ning tawad sa imo si Kapitana, taday man mahagad. Aminin lang. Dahil ako Aminin. nagahagit. Basta niya aminan lang. Aminon. Dahil na da maamin siya, tawara man lalagang nangyaring pananapok. Amen. Oh. Kundi talaga hindi ko pwedeng palagpasan sa gilibutan. Okay. Kung tahabo ni Kapitana mag-amin, Mapanda po. ano na ngunyan ang plano mo? Ano na ngunyan ang plano mo, Manuel? Tahabo ni Kapitana aminin. Kung ano ang plano mo po, gusto mong diretso yaon si Atty. Barredo makakatabang sa imo. Yan ang samuyang legal advisor. Madiretso na lang po ako. Okay. Makaso ka. Tabong niya po siyang aminon. Okay. Abong niya siyang Kapitana, kami kuta na sa tabang ni RD. Gusto mi kuta na pag-uli nindo sa Makaayos lang barangay. mo. Okay. Happy na ta. Ako, willing Iyo man po kutang ako. intensyon ng Marami programang po siyang ini. Makaayos. Saan sa tuyang mga Oo. kababayan. Ngunyan po, dahil sabi niya, abo mong aminon, didiretsuhan ka. Ano po ang mensahe mo kay Manuel? Kuya niya po, ang diretso niya. Kundi siyempre sabi ko nga ni bagao, kung day mo man sa naginib, kung day mo ginibang sa bagay, na paaminon sa imposible man, kung baga, arog sa kuya, day ko an maaako. Aram ka mong bilog na sugod, kung ano ang pamilyami, kung ano ang karakter kan sa muyang pagkatawo, aram niya po an, kumpara sa muyan dua. Ngunyan, kung ano ang tayo sa diretso niya iya, kung makaso sigihon niya. Ngunyan, aram ko na ang mangyayari, pag-uli niya duman, sige niya ng kalat tuman. Nga, nagangalas nga, tata nakaabot pa digde. Simpleng bagay ito. O na, ito nga ni so, paabot digde. Kundi siyang maraot na intention, nabigla nga ni ako.
Sabi ko, ano niya lang mangyari? May record ako na may ano? Natatabi ka. Simple bagay ang pagkulog sa rong tao sa public yun na nga, place. ginibo ko? Di ko Ginibo mo. ginibuan. Di ko naman. Diyan nga, Ikaw galing ka. Patunayan mo. Patunayan mo talaga. Okay, mensahe mo tabi, Manuel, kay Kapitan. Sige, siguro, mas marinang diri ka. O Manuel, Kap- ano ang last na mensahe mo kay Kapitan? Tabi, Oh. ako ang pagrespeto ko sa imo, ganito ka, ganito kang pagrespeto ko sa kuya magurang. Pero ang pagkulog mo sa physical, sa sarong tao, sa kuya, ayan, hindi ko pwedeng na. Dahil ako nagkuhan sa imo, basta mo sa na akong kinulog na 2 beses mo akong inupakan sa imong kamot sa pando. Kapitana, ano ang personal na mensahe mo man? Sa iya, direkta mo na, Emmanuel. Direktang mensahe kay Manuel po. Total, sa diri mo yan, kung ano ang gusto mo, ipadagos mo. Sabi ko nga ni Baga, sabi ko nga ni... Madala po. Sige po. Ang pigapi hangad mo itong relief, maabot ito sa imo. Bako. Halat mo na nga ni. Unya, kung iyan ang mo, diretso, daguson mo. Di ako maako kan sa imo nga. Kaya dakol dumaan mangalas kan sa imo naman. Bago na naman akusasyon sa muya. Bakulangan ni sa muya ko sa kuya na. Sa muya. Kita mo sa lang. Yun na nga ni. Apwira kapag sabi ko, so sa council, lalo na ni sa kuya. Sa tuyan, duwa lang po ini. Dahil mo na po para damay ang... Okay. At ayun na, may ano nga, may pending kita. Parang dahil kita matatapos mo niyan, partner. So, ang desisyon ni Manuel, tutuluyan niyang ireklamo si... Ipapakauron mi po Kapitana. kay Attorney Barredo, ang resident legal advisor Si Kapitana man, partner, ang desisyon ni Kapitana... Hampangon. Kung ano man ang desisyon ni Manuel, nakanda si Kapitana ng hampangonan sa iyong reklamo. RD, paano ni last word mo para sa inda? Data na pagkasundo. Bala ka na po, RD, kung ano ang muya sabi nga ni Kapitana, diretso niya na magpadagos. Pero yung DILG po sa TV, nakahanda man yun, nadagugon giraraysin na baka pag abot kang oras, magbago din ang isip ni Sir Manny. Ini po ba, RD, mapatunayan, igwa siya ng administrative case digdi, iniman, ano po ang pwede niyang, ano ang dalagan po kay yung kaso na kakampangon din? Depende yan. Kung anong ipipresentar na prueba ni Sir Manny sa tamang forum, anong ebidensya ang kaysa yung may presenta. Ito na lang gawin, RD, na paggampang ang giraraysin sa DILG. Sa iling ko, iyo po. Baka lamang may development. Kaya kang regional director, kaya kang DILG. Okay? Sa punto ngayon, RD, magkakampang ulit sinda duman or sa DILG kung willing sila maghampang yung DILG po, willing po. Sa Monday. Nag-schedule naman. Willing ka man magduman. Dahil nga po duman sa mga akusasyon. We hope and we pray po na maayos po kamo. Kung baga, kung ngunya na aldaw na kita nadagusan na maayos, sana sa Lunes magkaayos ka mo. Manuel, salamat sa pagbisita digdi sa programa na ipaabot mo sa reklamo. Baka pwede ta partner sindang pag-abrasahon kung pwede. Kapitana, salamat man sa... Abo mo pa. Abo pa talaga matagas pa ang puso. Dahil problema, dahil problema. Bago ko lang abrasa ganun. Sige. Alam mo na, Kapitana, ba? Tama kasi bawal pa mag... Kita kasi ganun duwa. Baka ayos naman ha. Day pa nagkakakuangan, partner. Partner, ang ulok nim da may posibilidad. May posibilidad. May posibilidad. Wala man personal kayo. May partner. Actually, di kaming kaya lang, sabi ko na, ang ngalas nga niya, putarog ka ini, na may mga na physical, nakarabot na kita digde. Kaya sabi ko nga ni Direchos. Pero partner, sa paghiling ko talaga sa iya, okay man, may bulawan man na puso, magyan man. Ardi, salamat po sa imong presensya ngunya na pagkadaw, sa pagpapaliwanag tungkol sa border, and digdi sa pagtao din advice. Maski nga ni holiday partner, tinawang kita ning oras ni RD na dakulang oras actually ang nakuha kay RD. Salamat RD sa imong panahon na sin oras. Mabuhay ka tabi RD. Available po kita, yan po kita. Sa Induman tabi Sir Emmanuel, Kapitana, salamat tabi. Thank you po. Tabang ora mismo. Sa Action Co Center. Congressman. Apo. Sa samuyang pagbabalik mga kaaksyon, harong sa Daragalbay na tumpos at yan sa pagbabalik kan tabang ora mismo. Wara ang water system na wara pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig.
Kung minsan nga ka to, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Ang susayin ko sa atin, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Kampanahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
puhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay puhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kay yanta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Ngunya naman mga tugang, may makakasabay kitang biktima nin kasulo or nasuluan, hali po dyan sa barangay Namantaw sa Banwaan kan Daraga Albay. Makakasabay ta si Manay Dayan Abrigo. Maray na pagkahapon, Miss Dayan. Maray na po, ma'am. Makiistoryahe daw po kami. Ano ang naging sa tanong ta nagkaigo ng kasulo sa indong harong? Nagsap na po ako nung umaga po, nung mga alas 6 po. Tapos, ang alas 8 po, nagali po ako sa arong para po maglaba. So, ngunyan po, arayon po ang distansya po kang arong po namon sa lalaban, sa tigalaban mi po. Tapos, siguro po, may nabayaan po akong baga or apoy na nakatalo po duman sa may mga panggatong. Tapos, kapag uli ko po na mga 10:45, akala ko po may nagsusulo lang. Nailing ko po kay masuhon. Tapos kang nagrani na po ako, iyon na po itong makarabaw na po sa kusina, makalayo na po, tapos... Wala ibang tao duman sa arong nindo kang binayaan mo? Wala man po, tangagom ko po kaya nasa Tacloban, ang tatrabaho po, ako lang po ang solo sa arong. Wala pa kamong aki? Wala pa man po. Nag-eskwela po kaya ako. Opo. Maringani, warang na-disquido. Nata naisipan mong bayaan sa harong nindo na igwa na nagkakalayo, igwa kang binayaan na kalayo. May kalayo. Bago po ako nagali, madam, parang tigbungkag ko, tapos tigbubuan ko siya ng kabagang... Pinasiguro mo mangkuta na? Opo, kaya lang, igong nga padang ano. Na masulo po talaga. Okay. Tigpasiguro ko mo po siya. So anong itsura po kan arong nindo? Ano, natumtum intero na yan partner, madadalan ta partner. Yan ang nangyaring kasulo. Made in light materials man sa nakota. So sa iyang harong, alagad, so mga gamit niya talagang natumpos. Ngunyan, ano ang sa imong pinagkakabalaan? Sa ingkang ngunyan naka-star? Sa magurang ko po ngunyan ako naka-star. Sa in? Duman man sa Namantaw? Sa Namantaw po. So, aram na po, aram na kan agumo na nasulo so arong nindo? nindo? Iyo po, aram na po. Nag-uli na siya? Mauli pa sana po sa Picha Kinsita. Dipisi lang po kayo ang biyahe. So, paano ngunyan? Grabing panghihinayang mo, maski proba paano, pigtipunan nindo? Opo, pinundar mo man po kaya ito. Kaya grabe po ang panghihinayang ubus talaga partner pala, no? Ubus. Ang ano yun na natada na yan na kahoy. So, mga... Giro. Parte kan sa indang harong. So, gabus na gamit mo, Dayan, na ubus? Opo. Bado? Mga bado po, mga bag. Kang naaraman ni Mr. mo na arogan so nangyari, ano ang naging reaction ni Mr.? Sabi niya po sa akin,
okay lang daw yan, naanap man po ngayon, at least nga ligtas ka or day kang Di man nadagit sa gumo. Day man po, taday ko man po kaya tito yo. Pero nag-agad ka sa iyan. Paano sa pakatara mo sa iyan na arog na kayo sa nangyari sa arong nindo? Paano mo ipinaabot sa iyo sa impormasyon? Nung time na po ito, parang reward sa isip ko po, parang di ako naka-istorya, parang di ko siya naka-istorya pa ng maray. Nung mga nakagingal daw na po, tumana po kami ng kauro ng maray. So ano ngunyan ang mga mayor mong pangangaipo? Siguro nawalat sana so piglabahan mo. Opo, may nailing akong post mo sa Facebook. Nag-post ka, di ba? Opo. Naghahagad ka ng tabang, day mo man piglalauman araw ka to sa pangyayari. Igwa naman nagpaabot ng mga tabang. Opo, si Kapitan po, nagtao man po kay financial support, tapos may nagtao man po ng food fa. Okay. So ngunyan, ano ang sa imong mga kahagadan? Madagdagan po may nagtao na po kayo sa kuya Madam Kay Plywood. Ngunyan, kulang pa po siya para po may patundog po ang sa kuyang arong. Maski sadit-sadit lang po. Mapatugdog giraray ka mo ni Mr. Mo. Tapag uli niya ngunyan na pizza 15, makapulpul giraray ka mo. Uulian. Okay. So, siyempre kung sabi nga ni baga partner, may kasabihan baga na, di baling agihan kanin mga bagyo. May natatada. May natatada. Mabasa sana, pero pwede mong pamarahon. Pero kung medyo nagtagilid, pwede mong tanuson. Pero ining nasulukan ka partner, ubos. Makulog sa buot. Sige nakaabot sa satuyan kaaraman, dito man pwede siyang paulio na may siya ning pag-asa. Nakaabot na sa kaaraman ni Congressman Saldico? Nakaabot na sa Ura kaaraman. Mismo? Yes. Kay Congressman Saldico asin sa ako Bicol, nakaabot ng kaaraman. So, igwa kaming itatao sa imo na yan, tanganing pag-uli mo man, mag-ian-gianan man sa imong pagbati. Asin, sana through this, makatindog ka giraray sa imong harong or makatindog ka giraray sa buhay na sa imong kakahampangon. So, igwa kami digdining itatao sa imo tabi dayan, halayan kay Congressman Saldi asin sa ako Bicol Party List. Ayun, at least pag-uli ni Agumo, dahil ka mo magproblema kan pangkonsumo. Taigwa ka mong pagpupurupunan. Igwa ka ding food packs. Igwa ka din dyan mga gamit. Ayan. May muskitiro. May muskitiro, may tamong, mga bado. Tanganing makatabang iyan sa sayo. Igwa ka pa nin planggana. Baldi. Ayan. May inom mo na to. May kaldero pa. Tanganing makaluto, partner. Makasap na. Naka-smile si Dayan, So, dahil nakaabot sa kaaraman. May malilim na tubig, importante yan. Nakaabot sa kaaraman ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List and kan Action Center. Ura mismo. Igwa tulos siya ning ipinaabot na kadagdagan na magagamit mga mo. Mga importanteng gamit na magagamit mo sa pangural daw. Pagkaon. Habang essential. Girarayan sa indong. Essential ini partner. Arong. Pwede niyang lutuon as lugaw. Essential baga partner. Tama. Ayan. So ano po ang masasabi mo, Dayan, kay Congressman Saldico sa Ako Bicol? Salamat po kay Maray sa Ako Bicol. Talaga pong dakulang po kamong natatabangan na nangangaipo or nag-aagad po kitabang. Salamat po, pati na po kay Congressman Saldi. Congressman Saldico po. Salamat po kay Maray. So medyo namalisyan ko lang dayan so bago medyo napa-smile ka na. Grabe sa smile niya, di ba? Ano naugma ka da igwa ka natulos ng mga magagamit? Apo. Ayun. So sana po magdagosan sa imong pagiging positibo sa buhay. Ano man partner makamove on ka naman lugod. Ano man na kalamidad, disaster ang mag-abot, dapat permi kitang makusog. Sabi nga ni bagan mga Bicolano da mga Urago. Ang importante magbangon giraray and laban lang. Laban lang sa ano man nahamon ng buhay, laban lang. Sige. Ayan mga ka-aksyon, nailing tayo. Igwa na naman kitang natabangan partner. May napaugma na naman si Congressman Saldico. Ayan, igwa na naman kitang napaugma and sana magsirbing adal iyan sa satuyan. Hindi kita masyadong maging pabaya sa satuyang mga kagamitan. Mag-ingat naman talaga sa kalayo. Importante. Maray na sana tawarak na diskuido. So, ang tabay sana ka mga ka-aksyon sa muyang pagbalta, mabalik pa ang tabang, ora mismo. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan mi kainuman. So araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
nindo kay Puhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igwa na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Dahil naman po nindo kay Puhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, hindi ko lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol. Digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dakulang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Antas kita partner magpaaram. Utrohon taan mechanics. Ipaliwanag mo ginaray. Tangaring klarado. Mauot manggana ng tablet. Strictly for students po ini sa muyang parapol ngunyan. Kinakaipuhan lang po nindong i-message kami sa muyang episode, i-share ang episode ngunyan, as in i-like ang sa muyang official Facebook page ang Action Cause Center. Kinakaipuhan man nindong mag-comment, as in itag ang sa indong tulong amigo o amigang estudyante. Okay, arog sa nakayan kasimple mga tugang na mga estudyante para manggana kamo or makapagpartisipar kamo and magkaigwanin chance ang manggana nin tablet. Correct. Mas exciting partner, taigwa kita ng mga papremyo sa mga masunod pang aldaw. Para yan sa mga student, magagamit po nindo ang tablet sa indong pagklase. Ini ang programang day na uubusan ki sorpresa. Correct. Sorpresa uro aldaw partners. Ali yan sa tabang ni Congressman Saldico. Sige partner, kaya mga tugang saro na naman na makabuluhan na pagkahapon ang sa tuyang naging pag-iribanan ngunyang pong aldaw nin Biyernes. Asin dyan na nagtatapos ang samuyang programa, mag-iribahan kita sa masunod na aldaw, paras na oras asin paras na programa. Madadaog kita sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi asin 88.7 Radyo Birac Catanduanes. Ako po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang Mr. Siram Can Bicol. Asin ako man si Remy Araneta Mindones, ang Ma Salvador Can Bicolandia. Diyos mabalos and God bless Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin mabuhay.